Wanama Singchapatimo, Mono PS by Khobjak, Masli, Marak, Kami, Tangmani, Jatiri, Set, Ganawo, Khoroksha, Zilla, Ni, Shinia Nugia, Man, Kutri, Glajak, Manka, O Spoto Sogya, Mono PS, Ni, HDPO, Raju, Rian, D, OC, Nikhil, Deporma, Town Bagay, Langma Arika. Tani bagi tweetina abu tabuk semua sejak lukrok ni thani. Dirpra hasni tong halok belakino sidra tam kok saka kenanya di report nopot news. Mama asu borok tunjak tam nailai. Boro bag angko kunamani. Ini o marak hapmani je lama o. Borok kaisa yang kelai itu ni kunamani angko kai nekpaika. To bo sabo angko sini ago. Boro parani boro go. Pura langma soka ari jak dead body nong na. Dead body no tak nong mani to dead body no. Acha abo bob hai wansa da nanti prasa bob do faning na. Obo wansa hai le nudu go mukhang to. Hai pano tak pano clear ya kota. Tak pano clear itu. Tak pano person robo pai nai to borombo. Anobo sajak borong nai di bo norok chiki chini hini. Ai kono anggo chini parani bo chini naijat. Nang nai cinema liya na. Chini parani obo. Tam wansuk tang khai bo thiman kelai khana. Obo to angbo obo to tato saimalia. Borok obo driver ak dong kha na assistant rok dong kha borok saboje ero butai de ero klai ton obo angbo sia ta nukbani to kubino je borok titongo Bo PS be khobjak mo. obo monu Nai muthang bodolok pha ka PS ni borok. Kono cinema ko bone guardian rok ke bo tak phano sokpai ko na hospital. ini tak pan sok ya